Ekj ran! Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint. Welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht un ekj hab hia Albert Friesen toom feften Mol. Welkom hia. Dankscheen. Soo, wie haben dien Läwen soo mea ooda weinja gaunz derchjenomen en vea Programms. Vetal mol, woo, dan, oba dan fangst du eene Oabeitsstäd aul hia en dise Jäajent, wua wie hia wonen, ooda, et es wua dicht bie ons, wie meist krakjt onse Nobasch soogoa. Fangst du eene Oabeitsstäd. Un woo wia dien Läwen dan, ooda waut wia diene Passion, ooda waut wia dien, fa waut brennd dien Hoat? See, jo, dan funk ekj hia eene Oabeitsstäd aun, dan haud ekj eene Oabeitsstäd, bitte weinich goot. Aha. Soo daut wia sea goot. Un wia werkjlich nuscht aun to wenschen, haud eene Wonstäd uk, bitte weinich goot, un wia uk nuscht to wenschen. Un dan, jo, dan kjeem ekj oba emma hia to Kjoakj. Dan wort ekj aum Aunfank mettomoaken, Dinja mettomoaken. Soo, un daut baste, waut mie jinkj, eefach metmoaken, daut es dan met Jugendliche ooda met Kolonie, jo. Dan evangelisieren fa. Jo, evangelisieren fa. Jo, soo een Sindach Nomeddach, ooda een Friedach soo owes, Meddach soo owes, ooda es daut eefach no de Kolonie foaren, eene Bibelstund opp de Gauss haben, ooda eefach Jugendliche von Jesus vetalen, jo, aul sent dan. Soo, un dien Wieet, dee leet die uk emma wada, nich soo? Jo. Soo, du kaust dan veleicht Tiet oabeiden, daut emma, soo daut daut emma utkjemt, daut du väl metfoaren kaust. Jo. Woo feelt sikj die dit en dit Läwen nu, daut du eefach kaust romfoaren un evangelisieren? Jo, dan haud ekj daut baste. Wiels ekj feel mie nich frie, wan ekj daut Dinkj nich doo. Aha. Ooda eefach, daut es soo en mie bennen, ooda em Bloot, aulawäajen bennen. Soo es daut, daut es daut Poat von Läwen. Krakjt soo aus Äten. Daut wie motten Evangelium metdeelen, wua emma wie sent, ooda? Vetal mol, waut passieed dan en de Kolonie, wua du dan hanfoaren deetst? See, dan fua wie ne Kolonie un eene, some Kolonie opp eemol aufjewäsen, ooda sent Mana waut komen un Menschen aun sent enwoaren, daut uk Veendrungen passieeden. Un dan, soo aus see dan emma sent, dan met de aule Mana, un dan sajen see trigj, jo. Oba soo dan steit wada een Moment, bloos stell sennen un sajen loten, jo. Un wan see foadich es, un dan noch een poa Wieed sajen, dan wieda foaren, soo. Waut ekj eefach saj, wan Mana soo opp de Gauss oppkomen, wan dan sajen loten, soo, daut, meent, dan es daut nich Tiet om, dan kaun eena nich Evangelium metdeelen, eejentlich nich. Daut jeft dan Striedarie. Un daut aundre Dinkj, waut ekj dan emma aun doo, daut es een bät aus een Tank. Wan de Tank gaunz voll schwoat Wota es, jrieset Wota, soo daut mott ieescht rut, un dan kjenn wie doa rein aunfellen, nä? Soo, un daut Wota, waut wie dan emma em Tank rutloten, daut stinkjt dan, daut well wie veleicht nich rut wellen. Oba dan mott daut dan eemol derch un dan en nohäa doa rein Wota nenn, nä? Soo es daut met een Mensch, met dän Mensch. Wan dee daut sien Schwienschet, sien jrieset, Stinkjet rutjeloten haft, dan kaust du dan. Jo. Soo, dan schedden see sikj gaunz ut un sajen krakjt waut see von mie denkjen un waut ekj fa een Mensch sie. Du best dan eefach stell, latst jo, äwa die. Stell, un bie ons denkj ekj soo, ah, werkjlich soo prost, haud ekj noch nich jewist. Un wan see dan foadich haben, un dan meent daut, dan haben see, schuwen see dän Kron too, sent see stell un utjerät un dan kaun ekj een poa Wieed nenn loten, jo. Un daut es werkjlich de Sot fa, jo, fa daut, Läwen. Jo, daut sitt emma soo, noch mol sitt daut soo, daut haft nuscht jedonen. Oba daut es een bät aus met eene Akarie. Un jo, fat met Plaunten opp un fat rauf, doa steit noch kjeen Jestunt. Oba opp eemol lota, dan sitt eena, doa fangt aun waut väatokomen, fangt aun to wausen. Na, eemol es soo groot, jeft et Frucht. Soo, un daut kjemt oba nich von een Dach, sonda daut kjemt von eene lange Tiet. Oba Jugendliche noch ea. Soo, sea väl Jugendliche, waut ekj sajen kaun, waut doa noch nich oolt sent ooda waut doa noch nich befriet sent. Dee nämen foaken, hab waut, waut ekj noch mol beläft hab, en 10, 15 Minuten. Bloos krakjt doa eene Entscheidunk jenomen un nu wieda fa Jesus läwen. Un soo dan hab wie uk eefach kunt emma wada daut erläwen, daut Menschen wiet un breet, daut du met aundre Frind uk, waut soo schmock to seenen es, daut du dan foaken uk väle Jugendliche Moot jemoakt hast, daut met die toop to foaren, nich soo? Un woo du derch dien Biespel an lieren deist, woo see kjennen evangelisieren, nich soo? Daut es emma schmock. Wan daut jeft Fia, daut jeft Läwen, nich soo? Ekj well uk, ekj well Poat von dit sennen, nich soo? Daut jeft een Iewa, un daut es fa waut wie hia opp sent, daut es fa waut wie aus Kjinja Gottes jemoakt sent, nich soo? Evangelisieren, daut es gaunz eefach un haft nich aule de Gow doatoo, saj ekj nich. Ekj saj, daut es een bät met onse Finjasch. Daut sent aule de Gowen, waut de Bibel von schriewen deit, oba some Dinja stakjen hee rut, jo. Stakjen hee rut un daut es eefach de stoakjste Sied, waut eena haft, soo. Bie die es daut dan daut Evangelisieren. Daut Evangelisieren, daut. Daut es kloa un dietlich to seenen. Jo, daut es. Soo, un wanea kjeemst du dan uk opp un wust die wieda lieren? Waut deedst du dan, daut du wieda lieren kunst? See, wie väajet Joa, wie met junt 2021, jo, nich soo? Fuaren wie no Mexiko, no Lebenswasser. Jo, du brauchst de Themasch, nä? Jo, dan wia daut, ekj fruach die ea aul no, wua ekj kunn eene Bibelschool moaken ooda irjent waut. Dan säd see mie, du kjanst eenen von Asunción, Paraguay. Du jleefst emma, de School wudd goot sennen fa mie. Un ekj wull nuscht von Paraguay. Ekj wull hia en Santa Cruz, mau waut wull. Un dan versagd, säd see mie, wull äwa daut bäden, un ekj haud daut kloa. Soo, oba ekj wist, daut doa wia irjentwaut nich jescheit. Veleicht nich aunjejäft met mie. Oba ekj haud daut kloa, ekj wull hia en Santa Cruz, wan no Paraguay wull ekj nich noch eemol. Daut, von doa kjeem ekj un von doa wull ekj nuscht. Soo, jo, dan wia wie aum Wajch no Mexiko. Unjawäajes en Jet, soo. Un dan doa kjrieech ekj daut kloa, waut ekj daut doonen wudd, eefach nu, daut wia dan een Moonat lota, waut ekj daut deed. Soo aus wie no Mexiko toop fuaren, bloos om daut onse Toohiera weeten, ekj fua dan no Lebenswasser, ekj wort enjelot von Lebenswasser, mien Zeichnis doa to vetalen. Un ekj neem die met aus miene Jebädsunjastettunk, nich soo? Daut hee, Albert wia mien perseenlicha, waut fa mie halpen deed to bäden, daut Gott werkjen wudd. Un daut wia eene sea scheene Reis toop. Daut es eene gaunze Jeschicht fa sikj auleen, oba von dee nich vetalen. Oba woo du dan hinja doa no Asunción, no eene Bibelschool jinjst, YWAM, ooda Jucum, waut daut uk jenant, Jucum. Soo, no dise Bibelschool jinjst un wieda lieren deedst, woo du evangelisieren kaust, woo du noch mea fa daut Rikj Gottes kaust doonen. Soo, un daut hast du dan nu uk emma wada jedonen. Du hast dise School jemoakt. Un uk wieda evangelisiert, uk nu soogoa mank aundre Velkja, daut es mank aundre Sproaken, Spaunisch un soo wieda. Woo diene Jrenzen eefach väl wieda oppjegonen sent, woo emma mea fa Jesus erreichen. Un ekj well Gott werkjlich lowen fa daut, waut hee en die jedonen haft. Un ekj, dit Säajen, waut hee, dise Gow, waut hee en die nenjeplaunt haft, daut hee bloos kaun wausen un wausen. Waut west du ons nu noch metdeelen, Albert? See, waut ekj well eefach, waut mie krakjt daut doa aum Hoat licht, daut es Evangelismo. Daut wan een Mensch eefach veloaren es, daut dee no Jesus kjemt. Soo, daut ekj eefach Menschen fa Jesus jewennen doo, ooda kaun jewennen fa Jesus, nä? Un ekj saj, daut es nich eene Jeläajenheit, sonda daut es eene Veauntwuatunk, waut eena haft, daut eena daut saul doonen. Un wan ekj dan denkj, woo Jesus lieden must, ooda woo Jesus jeläden haft aum Kjriez, un dee haft nich bloos fa eene Kolonie, ooda fa een poa Kolonie, ooda fa een Launt, sonda dee haft jeläden fa aule Nationen un fa aule Menschen, fa veschiedne Sproaken. Un woo dee eefach vejewalticht es worden. Soo, ekj kjikj sea väl, woo dee eefach, woo ekj denkj, nu denkj ekj noch mol gaunz auleen, ekj sat mie noch mol doa, un denkj, woo dee sien Lieden eefach aum Kjriez jedonen haft. Soo, wan ekj, jo, daut denkj ekj, daut ekj kunn faust doa nenn woaren, ooda doa eene jratre Krauft bennen kjrieen, daut Menschen daut eefach aunrieren kunnen. Soo, woo dee aum Kjriez jehongen es, jehongen haft un one Sind, gaunz one Sindenschult, un es veloten von de Menschen. Un de Welt, dee nemt am nich opp. Soo, de Welt haft sikj wajchjedreit un de gaunze Welt, dee jinkj jäajen dän. Un soo, en de Himmel, Gott kaun oba nich met Sind to doonen haben. Gott, soogoa Gott dreit sikj wajch von sienen eejnen Sän. Un soo, tweschen Himmel un Ieed, wua hee henjedeed un veacht es worden fa aule Menschen. Un vespott worden, soo. Un es opp eene Städ jekjriezicht worden, wua aule Maun seenen kunnen. Un wua bloos, un de gaunze Sindenschult, waut wie eefach haben, haft hee gaunz opp sikj jenomen. Un daut wie eefach kjennen wada trigj no Gott komen, de Jemeenschoft wada haben met Gott. Un daut de eensje Radunk, waut wie nu haben, daut dee auleen en Jesus es. Un hee beet dit vondoag, hee beet jieda eenen aun. Wäa emma daut noch nich haft, hee sajcht, dit es eene Jeläajenheit. Un wan et kjemt een Dach, wua wie woaren Räakjenschoft jäwen motten, bloos fa ons auleen. Un doa woat kjeen aundra fa ons Räakjenschoft jäwen, aussa bloos wie. Un hee sajcht eefach emma, dit es diene baste Jeläajenheit. Wan du denkjst, daut fa die kjeene Hopninj es, un daut du en Sind läwen deist, soo stoakj waut du deist. Daut du kjeen Wajch sitst en dien Läwen omtowenjen. Soo, hee sajcht, krakjt nu rieekj ekj daut Evangelium no die. Un sajcht, doa es krakjt nu eene Hopninj fa die. Un daut du kaust dien Läwen auleen, auleen no Jesus jäwen. Ekj hab hia een poa Varsch, waut ekj well väaläsen. Soo, Johanes 17, Varsch 3 sajcht, daut eewje Läwen es dit, daut see die, dän eensich woaren Gott, un Jesus Christus, dän du jeschekjt hast, kjanen lieren. Soo, daut eewje Läwen, daut fangt hia en dise Welt aun, un hee well haben, daut wie sellen am kjanen lieren. Un wan wie am kjanen lieren, daut wie daut wiedajäwen doonen. Un waut kjenn wie doonen, daut wie daut eefach kjennen doonen, daut wie am wieda kjanen lieren? Daut fangt von Räden aun. Soo, en Reema 10, Varsch 10 sajcht, wäa von Hoaten jleeft, woat jerajcht, un wäa met daut Mul bekjant, woat seelich. Soo, wan du eena best, waut noch niemols Jesus bekjant hast aus dän eensjen Harn un Rada, soo, daut es een Dach, wua du daut kaust doonen. Waut emma doa ver dien Läwen daut es un woo schwoa daut es. Daut Jesus bekjanen aus dien eensjen Rada. Un daut met dien Mul daut bekjanen, daut räden, daut Soton daut hieren deit. Un daut gaunz von Hoaten jleewen. Un dan sajcht Reema 10, Varsch 10, dan woascht du seelich. Un en Efeesa 3, Varsch 17 sajcht, daut Christus derch dän Gloowen bie junt em Hoat wonen mucht, un daut jie muchten en Leew faustjewortelt sennen. Soo, Jesus, dee well nu krakjt eene Woninj moaken en dien Läwen. Un hee sajcht, daut wie sellen am oppnämen un daut wie en Leew faustjewortelt sennen. Wie sellen en Leew met am faustjewortelt sennen un daut wie dan wiedajäwen kjennen. Wan wie met Leew faustjewortelt sent, dan kjenn wie eefach en am bliewen un am aunnämen, kjenn wie nu uk, krakjt wua du best, aus dien eensjen Rada. Un wan du daut west aunnämen, vondoag es diene Jeläajenheit, daut ea du nu een Staup wieda jeist, sest wua han, nemm daut eefach aun en dien Läwen. Un laj die doa opp Kjnees un fang met dit Jebäd aun to bäden. Un met dien Mul to bekjanen, daut Jesus de eensje Rada es un daut ekj auleen no dän mott kjikjen un nich no sest wäm kjikjen. Dan, wan du dit west doonen, wan du west dit aun Gott sien Rikj Poat sennen, un daut de Hal fa opp eewich saul fa die too sennen, un daut de Himmel saul opgonen fa die, un op sennen fa die, dan bäd met dit Jebäd. Herr Jesus, Herr Jesus, ekj see daut en, ekj see daut en, daut ekj een Sinda sie, daut ekj een Sinda sie, daut ekj onen die, daut ekj onen die opp eewich veloaren go. Opp eewich veloaren go. Ekj bekjan met mien Mul, ekj bekjan met mien Mul, daut du de eensje Rada best, daut du de eensje Rada best, un ekj jleew daut von Hoaten, un ekj jleew daut von Hoaten, daut du auleen mie raden kaust, daut du auleen mie raden kaust, un daut kjeen aundra mie raden kaun, daut kjeen aundra mie raden kaun. Wausch mien Hoat rein met dien Bloot. Wausch mien Hoat rein met dien Bloot. Un nemm mie aun aus dien Kjint. Un nemm mie aun aus dien Kjint. Schriew mien Nomen em Läwensbuak nenn. Schriew mien Nomen em Läwensbuak nenn. Un denkj doa emma aun, waut emma ekj woa derchgonen en mien Läwen. Un denkj doa emma aun, waut emma ekj woa derchgonen en mien Läwen. Daut ekj opp eewich die foljen woa. Daut ekj opp eewich die foljen woa. Ekj drei mie wajch von aule Menschen. Ekj drei mie wajch von aule Menschen. Un ekj kjikj nich mea, waut aundre sajen. Un ekj kjikj nich mea, waut aundre Menschen sajen. Un ekj sat mien Ziel auleen aun die. Un ekj sat mien Ziel auleen aun die. Daut du de eensje Rada best. Daut du de eensje Rada best. Un daut de Blootvejeetunk aum Kjriez. Un daut de Blootvejeetunk aum Kjriez. Äwa mie nu jekomen es. Äwa mie nu jekomen es. Un ekj well nu wieda. Un ekj well nu wieda. Een Läwen haben met die toop. Een Läwen haben met die toop. Un ekj well die deenen. Un ekj well die deenen. Stekj en mie een Hunga aun von Jerajchtichkjeit. Stekj en mie een Hunga aun von Jerajchtichkjeit. Un ekj well Hunga haben toom Bibel läsen. Un daut ekj well Hunga haben toom Bibel läsen. Un Hunga haben toom een Jebädsläwen läwen. Un Hunga haben toom een Jebädsläwen läwen. Bräakj aule Kjäden von Soton twei. Bräakj aule Kjäden von Soton twei. Un komm un heel du mie em Hoat. Un komm un heel du mie em Hoat. Un sie de Rada äwa mien Läwen. Un sie de Rada äwa mien Läwen. Un waut emma Menschen sajen, waut aules, waut doa aunjeit, daut ekj nich no daut horch, sonda auleen die horch. Un waut emma Menschen aun mie sajen, daut ekj nich no daut horch, sonda auleen no die horch. Em Nomen Jesus. Em Nomen Jesus. Amen. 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 Soo, de Bibel vesprakjt die, daut wan du Jesus oppnemst en dien Läwen, dan woascht du een Kjint Gottes sennen. Un wan du een Kjint Gottes best, dan kaust du weeten, daut du eewjet Läwen hast. Moak secha, daut du eewjet Läwen hast. Gottes Säajen un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.